Сааскы үлэ бырааһынньыгын Бэрдьигэстээх эр дьоно күүстээх үлэннэн көрүстэ. Ол курдук ыччат ортотугар сыл ахсын ыытыллар Үлэ күүһэ диэн оттук мас бэлэмнээһиҥҥэ күрэх ыытылынна. Алта түһүмэхтэн турар күрэхтэһиигэ хас биирдии хамаанда эрдэ бэлэмнэммит түөртүү устуука тиит маһы оттукка сөптөөхтүк кылгастыы гына эрбэттилэр. Быйылгы Үлэ күүһэ күрэхпит номнуо үгэскэ кубулуйан бэһис сылын ыытыллан эрэр. Ол курдук бүгүн бэлэмнэммит мастар анал байыаннай дьайыыга сылдьар биир дойдулаахтарбыт дьиэ кэргэттэригэр тарҕатыллыаҕа көмө быһыытынан. Бүгүҥҥү күрэххэ түөрт хамаанда кытынна, кыттан эрэр. ЖКХ, Авиалесохрана, Дьулуур уонна Тяги диэн холбоһуктаах хамаандалар. Иккис түһүмэххэ эрбэммит маһы түөрт гына хайыттылар. Уолаттар үгүстэрэ бу түһүмэххэ сыралара-сылбалара баранна. Манна ЖКХ хамаанда уолаттара 14 мүнүүтэ 37 сөкүүндэттэн тахса бириэмэ иһигэр мастарын хайытан инники күөҥҥэ таҕыстылар. Биһи хас сыл кыттабыт ЖКХ-лар күрэхтэһии үчүгэй олох тэрээһинэ да үчүгэй. Онтон арый тохпут ити мас тардыытыгын тоҕо сөт хоҥур хасайылаах испиттэр. Дьиҥ хаамый эрэммит көрүммүт хоҥур хасайта. Специально оҥостон көрбүт. Онон атоһо онно үчүгэй кытынныбыт. Күрэх үһүс түһүмэҕэр хамаандалар бэлэмнээбит мастарын сааһылаан сыыстарын хомуйдулар. Бу түһүмэххэ Дьулуур хамаанда 5 мүнүүтэ 2 сөкүүндэттэн тахса бириэмэҕэ түмүктээн бастаата. Дьулуур хамаандата ини-бии уолаттартан хомуллубут. Уже хаас таһылбытын кыттабыт. Былырыын иккис миэстэ буолбуппут. Ол иннинэ эҥэлэрбин өйдөөбүппүт. Сонно бу бырааттар убайдар команда турарбыппыт. Бу бииргэ төрөөбүт быра Дима диэн. Дима диэн. Иккис уол, үһүс уол бу двоюродной бырааттар эмиэ. Петя, Дима. Аса барта даҕаны бэһиэлэй үчүгэй ханнык да ыарахан буолбатах диэбиккэ дылы. Барытын кыайыбыт, хайыбыт диэбит курдук. Туттар тээбириннэргит хайдах төһө бэлэмнэммиккитий? Ата постоянно тутта сылдьар тэриллэр бу. Мас хайытар, дружба, эрбии, кыраабыл, күрдьэх. Тыа киһитигэр оннук бу. Салгыы кэлэр түһүмэхтэринэн эстафета уонна икки тутаахтаах эрбиинэн иккилии буолан бириэмэҕэ бэрэбинэни элбээһин буолла. Туох да оттон билиҥҥи үйэҕэ этэргэ дылы эрбииннэн оттон иһин былыр былыр биһи эдэр эрдэх былыр диэтэххэ эдэр сылдьан наар эрбииннэ күрэхтэһэр этибит. Бастакы манна түөлбэннэн күрэххэ үрдэл түөлбэтэ бастаан турарбыт. Эрбииннэн элбээммит. Онтон билигин буолла барыта дружба, барыта туох аныгылыы. Ол да буоллар үчүгэй да үчүгэй баар тэрээһиннээх күрэхтэһии буолла. Бэккэ күнэ-дьыла да туран биэрдэ. Түмүктүүр түһүмэх күрэхтэһиитэ хамаанданнан утарыта олорон сиэрдийэ маһы тардыы буолла. Күрэхтэһии уопсай түмүгүнэн Дьулуур хамаанда бастаата, иккискэ ЖКХ хамаандата, үһүскэ Тяги хамаанда таҕыста. Бу күн Бэрдьигэстээн нэһилиэгин дьаһалтатын иһинэн үлэлиир ыччат агентствота тэрийэн ыыппыт күрэҕэр уопсайа уон куб оттук мас бэлэмнэнэн СВО-ҕа сылдьар дьон дьиэ кэргэттэригэр бу күннэргэ барыаҕа. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьигэстээх, Принтлайн компания.